ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ, ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯃꯊꯥꯏ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯆꯥꯛ ꯈꯔꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯀꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯉꯥꯜꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯆꯥꯎꯗꯧꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ." "ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯎꯗꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯕꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯅꯤꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ." "ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯗꯨꯅꯤ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕꯗꯣ ꯐꯪꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ." "ꯐꯪꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯨꯝꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯦ?" "ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯔꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯕ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ?" "ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯦꯗ." "ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯤꯔꯨꯔꯁꯤ." "ꯏꯃꯥ." "ꯍꯥꯎ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯒꯦ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ?" "ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯏꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯥꯏꯅꯦ?" "ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏ." "ꯏꯆꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯏꯆꯥꯒ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯊꯧꯅ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯄꯥꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ?" "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯄꯥꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒꯩꯒꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥ?" "ꯅꯄꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯦꯡꯐꯥꯎ ꯁꯦꯠꯅꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯨꯔꯥ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯕꯣꯛꯈꯣꯏꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯕꯣꯛꯍꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯕꯣꯛꯀ ꯅꯄꯨꯒꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥ." "ꯏꯆꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯒꯤꯅꯤ, ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯗ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯅꯤ."
Mama masadu yumthong sangduna chak nirami adubu kanamatana hapiraklamde. Aduna mama na mangalbu pukri amadagi ising mabuk thana pithatlaga mamagi matambakta sumbiduna umagi makhongda leirami. Mangalna chak lamana tumba yadaduna tharo onbadu ubada mama dudi hihik launa kaplingaida. Mama amaga masanupi amagana chak puduna laklami. Kanano may paiduna imaisa tamna laklibase. Soiduna sida tumba yaroi haina tanba laklibu oiramgani. Imagi mangal hawkalo ima poge lao. Ima akhoi kaida muk chattuino ngasidi sida tumbase. Sida tumba yaroi sidi migi thongalni. Nupi masaduna ima moyani se chakhidaure khamoi ma. Ichia amukta ngai bikhoba. Isi tani kauri se amukta ngai bikhu. Ima isa mafam sida tumloye. Aduinati iche se ga angang nupa masa sigana chanaba cha insang purakpani afaba aseng mangaktani. Nga thongmani chawo. Iche ise angang sisu chakla mana loiramani. Chak sia na uta sausi ising su sida leiri. Ima sida kamai chaduino akhoi yumda chahaluse. Imao yarani isanupi ibema puksil saubase. Ibema ki matause imai chana punsi ki kaudaba oisake ko. Isanupi su nada yektaba punsi nungsangna nungaina leiba oyu ko. Isibu kaino mataga hangzage yagadro. Yani haibiyo ibema. Sumaina angang siga leibase yamna nungaizade. Aduna aigi yumda tabak suduna oina leibirodana. Akan matabak sudong nateda. Imungi sak thongba kolik phengba imung wairam wai teiba ising khara honba si khaktani iche. Ibeman hairibado ai ibemadagi kari sulauzarai. Adubu ai isa sibudi mabuk thanna pizabi. Isagi tumpham amataga pibiyo. Aidi mapana tumlabasu tumsagi. Yam nungaizari iche. Isega ngangsigana tumnaba aina phajana pinida. Asumna mawaduna mangalga mamaga du mawadugi nungairba yum aduda usinduna mama masagi tumpham sangoida khazinduna phajana sembiraga numitsidagi thabuk sunabu oina lehallami. Aduna haujikti mangalga mamaga du yamna harangnasu leizarammi. Aduga mawadugi masanupi thajamanbidi mangalgada sanaduna punduna ta leirammi. Chahi kharagi matungdadi moi anina punbadu thajamanbigi mapaga mamaga du kaya pambo oirakchi. Aduna nongmadi mapana thajamanbida mangalga puntana bahairammi. Thajamanbi ipa waige sida law. Hoi papa kari mahairi jano. Ibong ai papa na kaure aungte changukige. Hoi Thajamanbigi mamaga mapaga se aingon handak marak yam saungni yengbagum sum tawsibu kaygi oirjano. Kay haige papa imungdi chango. Kaino sida sum hairo. Ipani imungdi chango hairise nang tadro. Akhoi papa sidiba kaino hairo. Nang kanano masa khangjabra. Ipana haidi wase anirak suna hairoiko aduna munna taw. Ipana haiba ingadaba hayo. Nang kanano kanagi masano. Papa na haidi wado adum hayuba. Babagi lanigi wakhu haido hairagano. Mangalga ngasidagi loinaba punba yaroi. Atudi karigino papa. Punba yarodi yaroi. Ai wa anirak suna hainahangano. Karigumba ipana haibu wasida nangni yadrabadi kaya paboiriko chalo namaga leiruso. Maramdudi hairamuduna papa. Papa chakre ima kaidawragi thajamanbiya. Babana ibung mangalga asidagi pungano hairise karigino. Ima wa haige sida law. Haujiki nangse leisabi masa haibado pharatlabani. Aduga mangalse aikhoida thabak sunaba thamba minaini. Nangna konungda pham achauba ma pairiba misak amagi nungaiba masa. Gyan tai ko imana hairise. Tadi ma
ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯅꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯇꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯁꯦ ꯅꯄꯥꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯄꯥꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯉꯥꯜꯁꯦ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯅꯤ ꯀꯣꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ 이마가 빠버거나 나자 아잉원다 아깐 와 kaya ma hairibase aduga ibung mangalgi kari mara leibagi ima aidi ibung mangal mu paba mise lebak asida leiramdong mande tapna nganguni na pa tarabadi mama masase soidna puraga tanthokhrani ne adu ima lekai mina kari hainai no haibani wo lekai mina ne chakni ba minai masase yumsida thamjilaga nanga mari leinai adu ada kari yam hainari adudagine napa su taraba adugi oire mina waiba loijingida mana kana no isi kari do nangdi mina isi ga nushine hairaga yam harauri boire pai adudi mama masase tanthokki ba taridana ima ai lale ai no roi ado marai ba thirabi mama masasi dadi tanthokpiganu ai ibung mangal ga pulleroi hab ima ga pabagan haibado ai yarage ba sienge ko hoima sienge isam na mangalbu mabung amagumna loina zarambi thazaman bidu ngasidi mamagi wadu tarubadagi mangalbu nusiba mityeng amada oina yengba hurei mangalbu uba khuding tumin ikaini yengzaba thazaman bigi matawaduda mangal isam zamramba thamoidu nusibaromda tapna olaklami adubu moi anigi matawdu uba ngamliba mapaduna maihangna sawba himankiduna mapana lanmi puduna laklaga mangal mama sabu masanupi thazamanbi khanghandana pharaga lapna puduna yam thina phurammi aduga amuk hanna mama masagi masak uhalakta basu akan bahairami numit kharani gi matung thazamanbi gi mamana thazamanbi nangbu adum ungdu leirage haibro nangne napani yam saurabani ko kaishu nataba huranbi mama saduna pochai mayam da huralaga singkragane nangna moyani gi wabidana kasu tawri ima ibung mangalga ima dugana ekhoidagi pochai huralaga chenke habase aina sukta thazadi moyani di miyoya taidagi top mini ai sadrasu nangchaw ai kaplasu nang no haiba mini aduna ai sukta thazadi ima gi wado nangna thajanaba ima jagoi sadokda ngairene hai napagi mamangda gadi ungduna kaptanaga leiru la unuko nangi khalaga napana mama masado adum chalhankrabani natradi numitudane napana pharagane hatkhradawni atusu thajade ma adudi nang thajana naba ima kaidaw haibano ha imana isa nang khaktani luna tawbasidane nang nama engondane mi sidaba sumhi leini ha karaida nung thokridubo ibung mangalga ima duga do karaida kanagida leiramgani moyani bu jaka charamgadrane somdana mangalga mamagadi mina sangma ngamnadaba laipam tinpham yamna kanma mina laithoi hainaba laigi umang amada apikpa yum macha masaduna leirami mangal nang manghektasu pathaw kaidobagi ima mathakse kupsiladi long taraklasu ima isa sotlaroi aduna kupase asi loisilege ma aduima laphoi leiribo laphoi mtisage khopiro laphoi di isa na ngarang singdagi lau mu pore tudi se ima imbiraki waboira khangde hauye ma ima gi khud directly basibu isa gi piro humanglani ma gi manga humangni ma nangbu isa thazaman bido haujiksu ningsing librane ma ai ma ningsing muka sangdida aduga karigi ningsing duino mabu iba aidi harabuna loiri ma aikoi bani gi leifam ma phangle khanbada haujikti isa gi yumna tumlani migi minai su oroi changni bu su chatlaroi hayingdagi singda satuna u wahai mayam hektuna kaithel da yongani u phajaba wa phajaba yanduna su yongani maduda phanglakpa selduna imagi phajaba phiro leigani
ꯐꯖꯕ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯁꯥꯅꯩ ꯃꯉꯥꯜ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯆꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏ ꯈꯔ ꯐꯥꯜꯂꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯞꯄꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯦꯛ ꯁꯤꯝꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯏ ꯐꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯅꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯤꯡꯈꯪꯅ ꯊꯤꯟꯕꯩꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯦꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯒꯦ ꯇꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯅꯤꯅꯦ 이붕어 망아 ꯈꯨꯔꯝꯃꯨꯅꯦ ꯍꯣꯏꯃ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯦ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯎ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅꯦ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏꯃ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯗꯨꯅꯅꯦ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯒꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯪꯖꯗꯧꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯛꯂꯒ ꯌꯣꯜꯂꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯕ ꯄꯨꯛꯄ ꯐꯅꯤꯍꯦ ꯍꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯂꯥꯏꯗ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯐꯛꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯣꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯔꯥꯎꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯛꯂꯒ ꯌꯣꯟꯒꯦꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯜꯂꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩꯗꯨꯗꯤ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯠꯆꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯏꯔꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯨꯖꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯁꯦ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯍꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯠꯆꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯕꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯍꯤꯡꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯦꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯁꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯜꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯣ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯨ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤ ꯁꯧꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯍꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯁꯦ ꯁꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯧꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯗꯦꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯝ ꯈꯣꯞꯆꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯏꯄꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯑꯩ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯄꯥꯏꯖꯒꯦꯀꯣ 이수 누빠 이쁘디 라이통 빠이 빠이락가누네 넌수 럭너버 따리네 럭너라수 마이는 파자키니 라오 이쁘세 얌 소알리네 떠리시 이쁘시 세히 사무 수라버니냐 어두나
isudongnadi kallu yadrene he. Ipuwa sidang ta phambiyo ibungo napuna saba yaba haya thuma khara puthuro chamo ko ipubu sida sum lakparo hoine aine laklibase namana sa nungai halurage laklibani ne ipuwa haisida leizare ipuna haibiri sibo wasi koithok tabidi dum hairage ko namana sana sanagi laisang ama laklibado ipu laurage madugi mamal oidane noi anigi sauraba phajakraba yum ama pirage aduda natana lawpham tara amasu phau yauriba kot tara amaga yaiko aina hairise nungaina punsi supa leiba yaradabani aduga nasa nupa sisu nupi masak mataw yamna phajabi ma lawba hekta yarabani ne ima masigi halsina mataw karamna mafam sida sanagi laisang ama lei habase kamai khangliba jano mamangda lahamba han singduna tharakpa han soidai oirangani sisu oho madugi oirabadi ima isabu warobi ganu ipo haidu sabiro aduga ai thindokjarage noyanibu munna khaluda adugane sanagi laisangdo lai leibai laisang natene huran mabiyosingna huralaga lotsillam sanani ne noi anina lai oiraboi khanduna ipang pangkhai lachabu yuwani ne adugane sanagi laisang mi phataba kayamana thinaribani ko side lai haiba hek khangkhibadane namana sa adum sire he umangi lai aduna mangalga mamaga du amuk them amuk ki han tawduna sangyen kaya tawrami adubu umang lai do oina sumai thirami kona thangdadi mama masagi wari khangla matu umangi lai aduna mama masa du magi seba tawhanduna thamlage haina khalami adubu nongmadi anakpa khul kharadagi miyoi khara laklami miyemana chahi kayadagi mi kanamda sangbakina mafamsida moigi mamsa sina yunga pajan sarga leiba ngamisinadi mafamse lai leitre habani ne amanamu matam amadadi masigi umangse sangki misingse sibu natraga wakhal choiba loina tawbani hojikti madu oidra maleda ahal lamana aikhoi khul khara sina kiringaida mama masasina nungaina uhai uhai hek yektana kaithilda puraga lalo leiredana nupa amana muhairi hojikti mama masagi matam loire chalo leiba yaro hainasu hana haikhrabani madu phau satene koino ada langchik langna uribasibo hoine yam langdro asiyana sanga yeusi moigi mama masasidi umangse onthok nana thameda pothabu yam nungaini sidi mangalna ima mi mayam ma laisang tamna sangkhre kari haiba mangal amte yenguni hi laisang do amuk thangkhidana bako ima nang tholakanu ko mi singduna sidi sanagi laisang ni sino ire mama masa sina nungai leiri sidi is sidi aikhoi khul khara sigi oiba tabani ne sanagi laisang masi phuklaga purasi aduga yenanaba umang laiduna puksel sengba mama masa ma laktuna aibu nungti numi khudingi latuna seba tawbudagi aise pothaba amuk haujaram labase phattaba kalak miyuk sawu miyam sina amuk aisi sahon dawrido adubu mama masa sina aise kayam ninge haibado amukta yengkhige mangalna kaino mayamna tawbirisibo laisang sibo usoi pakpadawna phuki tawbirisibo kaigino noi sibo laiga samta kidrabo ha mayam sibo hando mayam amana sidi yompakna tawraga phukdaba yaroi he amana muhairi masi phuni amase mama masa sina aikhoigi lamsi laklaga leisinle hairaga aikhoina phanggadaba sanagi laisang sibu mama masan losin thamlamba lotpa kasu sardana mangalna line haibani noina phuki tawrido mamana mayamna tawbiriba sibu karino laisang ase aina nukti numit khudingi lachariba laisang masidati phukbiganu mama masa se phuni
ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗꯣ ꯐꯨꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏꯗ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦꯗ ꯍꯩ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯩꯁꯤ ꯃꯨꯜꯂꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯐꯨꯖꯤꯟꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯏꯁꯥ ꯐꯨꯕꯤꯒꯅꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯦ ꯈꯪꯉꯣ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯁꯦ ꯐꯨꯛꯂꯒ ꯊꯥꯡꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯐꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯕ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯅꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯟ ꯏꯔꯣꯏ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯐꯛꯂꯒ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯗꯤ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯣꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯁꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯌꯦ ꯁꯩꯇ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯍꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯜꯂꯤꯅꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯞꯄꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯞꯄꯤꯅꯦ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯅꯤꯗꯣ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯅꯤ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯊꯧꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯒꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯨꯛ ꯄꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯛꯄ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯏꯔꯣꯏ 10ꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯤꯔꯒ ꯆꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯛꯂꯒ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ ꯁꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯅꯤꯔꯒ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤꯅꯦꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯒꯨꯝ ꯇꯧꯋꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯑꯣꯍꯦ ꯁꯥꯃꯨꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯁꯦ ꯐꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯂꯩꯈꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯠꯍꯧꯈꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨ ꯁꯔꯨꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯏꯃꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯎꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ
ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯃꯤꯁꯥ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯇꯧ ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗꯨ ꯊꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯆꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯐꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯛꯍꯟꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯁ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯂꯩꯂꯨꯁꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯜꯂꯣꯍꯦ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯊꯨꯡꯂꯛꯂꯦ ꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯂꯩ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤꯗꯅ ꯏꯁ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯌꯥꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯃꯤꯁꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯁꯅꯥꯒ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯅꯝꯃꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯄꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯏꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯤꯃ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯣ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯍꯦ ꯂꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ 이봉, 나 짤랭나 수바라우나 이봉기 만학다 락리바세 이봉기 와바 saktamsi una baro 우먼기 라이나 masi yoradi aina themdadi yaroi umangi laiduna mangalgi mangda lepaga isanupa ai umang asigi laini aduga sanagi laisang asina aigi yumni namana sana aigi dama tawbikiba kaya dugi oina ai nangona wa mahangi nangne namase amuk hingna ubu pamra natraga sanagi yum ama aina nangi pirage sanagi yum maduda nangi thazamanbiga nungaina punsi supa leminaba pamra ama khanchau beidi aigi ma pami ngak ta su khan khoda ima pami ima pi ai sanagi singoirap su pamdi ima du dang bibiu isanupi nangdi kari pami ai puk mangal ga ima kana sanagi yumduda nungaina leiduna ai sibu mamau oina luna nungsina tobi batho madoina pami ha oh adudi aibu thamoi sing latluko manga kanano hausik kana nokibadu ba ima hingi thazamanbi helai nacha na ikokno no khurumsai thazamanbi na ima ai khanglibro kai khangdani kaino ai gi mitta sanagi mama uribasibo mangalna sunagi yumni thazamanbina ima sanagi yumse aikhoi ahumgini asumna mangalga mamaga amadi thazamanbiga sanagi yum adu leiduna umangi lai adubu thamoi sena lachaduna leiminarami aduna hausikti mangal mama masabu miyamna akiba nungsiba phaunaraktuna moigi laithungdu koknaba nungtigi lai khuramba langnarami asumna mangalga thazamanbiga mamaga su laigi seba tawduna sanagi yumda nungaina leikhirami